Hello guys, welcome back to another thusim. Tuni hin lungset umtah thusim, Lhaolha Selou Jen in Boi kiti Seiboi Khongsai in asut chu ana ngai kit u hitin. Apat apat cheichan ngai din kahin tem uve. Thusim ina ngai pat masang uvin shout out kahin bol nomin, Mangneo Doungel kiti channel toh hun, Boiha Khongsai channel kiti hun lungsetna neitah in support vetsahnan subscribe nabolpeh cheh kit u hite. Subscribe bol hi kimang lou ahin, hijeh chun lungset tah in na subscribe peh u hite. Thusim na ngai pan tau hite. Kahung seilentna thinglhang gam a hin chapang tol kichim thei kahung hi a panin, loi le gol cheng toh khosuh khoto hephalou khomin jalen tah in sun nilhum lhumin thanom tah in kahung kichim khom jiuvin. Nikhat kaloi hon Vaneo kiti khat hitoh kichensah ding eitiuvin. Vaneo toh iti kadalhon vang chun loi dang hon ahasei val jeh u chun, nop le dam louvin Vaneo toh chun akicheng dingin kahung um lhon tan. Kei le Vaneo chu mounu le moupa kahi lhon ding jeh chun, loi dang hon nomtah in eiumsah uvin, amahon keini kichenna ding angaito un, boi lah lah in achom suh achom to akilha jeng uvin. Hitichun thil ho ahin suhtup gam phat uvin, kei le Vaneo chu dan thenga akicheng ho bol ji bang khun eibol un. Amaho sin khut a beng un, mounu le moupa kigop kigop tin, khosung kithong louvin avel vel in asei sei jeng uvin. Eikichensah jou phat uvin lupna ding asem kit uvin, hichea chun Vaneo toh chun nupa dan dan in eiumsah kit un, hibang sun nisat laitah a chun pon kakisil lhonin, thakhat tah in eilup khomsah kit un. Hitichun kho hephalouvin kichep dang dang ho in jong kahung kichim khom uvin, nom chu kasa lheh jeng uvin ahi. Chapang kana hi jeh chun, jachat jong ana kihepha ji pon, chule ase apha jong ana kihepha ji pon. Hitichun sun nilhum lhumin goju hen lang dai kai jongle mun khat ahin kakisuto jiuvin, thanom tah in kana kichim khom jiuvin. Mounu le moupa a kahung pan nilhon ajing a pat chun, kaloi hon Lalboi tia eikou jiu chu hitalouvin, moupa joh in kamin eikhelpeh un. Hibanga chun Vaneo jong mounu tin amin akhelpeh un. Chujongle khosunga nupi upa chule nungah gollhang hon totnan mounu le moupa tin Vaneo toh chun eidai jiuvin. Keini jong chapang kahi lhon jeh chun, jachatnan jong kakilah lhon pon, chule eidai hon jong totna asei jeh u chun, imachan kagel ji lhon pon, chule Vaneo toh jong golcha phatah le kingailu tah in kahung umdoh lhon tan ahi. Koiham neo lai lhangai lou ding na. Jingkah khat katho masangin ka in uva Vaneo ahung, kanu toh akihou gin kajah jah chun, gangchel in kakithoudoh in, hanot ding jeng jong gelpha louvin kaloinu Vaneo toh chun kaleitol uva chun kakichim khom lhonin, hitia phat chomkhat thanom tah a kahung kichep jing lhon lai hin kanu in, Lalboi, nagolnu hinpui in lang hung lhon o, an ne tau hite, ahin tin. Hichun ken jong Vaneo chu ka in uva bu ne dingin katemin ahile ada thimin, hijongle kanu le kapa jong akou lhon jeh chun Vaneo jong ada thei deh pon. Hijeh chun keini jong an ne dingin insunga kalut lhon tan. Loi le gol dang ho toh kichep khom lou nikho jongle kei le Vaneo vang lungmong tah in amaho in ahiloule keiho in a ham khat in lungmong se le kipah tah in kahung kichim khom jing lhonin. Sun ahung hi teng jongle chapang akihi jeh chun sun an ne louvin kaum thei ji lhon pon. Keiho in a bu aum lou jongle amaho in in kane khom ji lhonin, amaho in a aum lou nikho teng jongle keiho in a kane khom ji lhonin ahi. Hitichun loi le gol dang aum lou nikho jongle keini chu thanom tah in kakichim ji lhonin, nilhum lam jong kaheman ji lhon pon. Hitia phat sotpi kahung kivop jing lhon phat chun chapang chacha kihi nalai jongle nungah gollhang ho akidei uva, akilungset uva, akingai jiu bang khun kei le Vaneo jong aguh in kana kingai lheh jeng lhon tan. Kei umlouna in ama jong among thei ji pon, ama umlouna a kei jong kamong thei ji tapon. Chapang ana kihi jeh chun, itobang in kingai jongleng, Kidei a kilungset kiti ho ana kihe pha pon, chapang kilungset kingai chu ahi jengin. Loi le gol ijat kinei henlang, kingai ji jongle Vaneo toh keini kingaina le kihet them tona vang asangin agil jep in. Kum le lha jong ahung kikhel in, Vaneo anite jong boina neo neo jeh in, khodang in achengdoh tauvin. Chapang cha kana hi vangun, Vaneo anite chendoh chu keiho loi ho kalung u ahel thei lheh jengin. Kichen chen te kakichep lai uva, Vaneo toh eina gop pa, kagolpa Lulun chu kangai thei lheh uvin. Lulun te chedoh jouvin jong, keiho loi chu angai bangin kahung kichem khom jing nalai uvin ahi. Chapang cha ana kihi vanga chu Vaneo chu kagentheipi ji lheh in, ajeh chu ama numei ahi jeh chun aboina ahahsatna aum jongle kakithopin, kakichepnauva akisuhkhah kom jongle loite dang sangin kei chun kaha boipi jo jin. Abang kom le a-inchan gei u kapulhung jin ahile, anuten jong eina pahcha ji lheh uvin, hitia phat sottah kum sottah kahung kivop jing lhon phat chun, keini jong ase pha hethei maimai kahung hi lhon tan. Chujongle kingaina jong ahung sang cheh cheh in, khosunga dia jong chapang phatah in kahung umdoh lhon in, khosung nu le pa ten jong keini chu eipahcha lheh uvin. Insunga kanu le kapan maicham asem lhon seh le keiho hetthei ding ten eihil jing un ahi jeh chun, chapang ana kihi jongle kanu ten eihil nau chu kasumil ji lhon pon. Kum le lha phat le nikho ahung kikhel jing bangin, neo lai hinkho a khosuh khoto helouva, ngol the thua kalhat khom lai phat u jong ahung kichai jin. Tun kinungahsah, kigolhensah phat, nangho phat tabang chun eihin pha lhon tan ahi. Kum le lha hung kikhel dungjuiyin lunggel jong ahung kikhel in, chule lim le mel jong ahung kikhel khel in, kijachat to ji le kideichat to ji jong ahung hepan tauvin. Vaneo jong mi melhoi tah le nu le pa ging jing chule mi fel tah khat in ahung umdoh jingin, khosunga keiho loi pasal ho chun Vaneo chu kadei thei lheh un. Ama hetlouvin thipbeh beh in Vaneo chu kahung kichu jing uvin. Kaloi hon Vaneo chu iti ajol vang uvin Vaneo in vang khatcha jong anoppeh ji pon. Kaloi kagol hon Vaneo jol jol jing ji jongleu, kei vang mi gah jol ding jong kajah achan. Chule iti seiya iti jol ding ham jong kahe ji pon, ahinlah kaloi hon Vaneo ahin jol tengleu, koima hepeh lou chun kalung ana lheh jin. Ken lah kijol ngam kit lou, kadeina lah aniseh a chal tultul jing kit. Sei lah kisei ngam kit lou, hah vang chu ahah lheh jingin hinkho man dan chu. Sun khat Vaneo loinu te in a kholai lenga kagache in ahile, ginchat phah lou lam beh in kadeichat nu Vaneo jong ana umin. Kalungthim a chun kakipah lheh in ahinlah koima hetpeh lou chun, kani ni lhon in kakijachat to gel lhon in, akihouto jong kaum lhon pon. Akhon khon nan kathum uva chun, totna ho po kasei khom uvin chule chapang cha nahi nalai uva, kana kichep khom lai thu ho po het kham kham chu kasei uvin. Guhthim thim chun Vaneo chu kagah ve jin ahile akihei mang pei jin. Kavet lou teng aman jong guhthim chan eina ve jin. Hiti chun kani lhon a chun guhthim thim in kana kiveto ji lhon in, abang le kagah kinuisat to ji lhon in. Jan hung hi phat in kalungthim sunga thil dang imacha aum thei tapon. Suna Vaneo toh kaum chan lhon bou chu kalung sunga akilang lang jeng tan. Kipana chun kalung sunga lodim jeng tan. Kalungthim a chun kei le kei kakihouvin, Vaneo in jong asei ngam lou vanga hi eidei tho dan ahi katin. Jol ding chu kahin ngaito pan tan. Jingkho ahung vah in ju le vate jong agih nauva konin ahung ham lah lah jeng tauvin. Kei jong kalupna konin kakithoudoh in kanaote twikhaina kaga kithopi tan ahi. Thinglhanga um kahi jeh un, ikum chapang jongle tahsa lama vet dia nungah gollhang maimai kahi tah jeh u chun, lou kon natoh tilou bol ding dang aum ji pon, ahi jeh chun keiho insung miten jong bu kahin neh un, hiti chun bu chun me chun kakisem uvin, kei le kanu le kapa chule kanao Nunsi chu lou kon ding kakigong uvin. Kanaote mi ni in ngah din kakoi un, keiho li jong lou kon din kache tauvin. Keiho lou kon khomcha chu kalungdei nute lou ahi kit in, kijen chu kasa leh jengin lou natong dia kiche ahi jeh chun keihon jong kihambol tah a chun louna chu kahin tong pan tauvin. Kanatoh puma chun Vaneo ahung dem tin alou lam u chu kave ve jin, hinlah Vahneo chu kamudoh pon, a inkote bou kamu in, hiphat chun kalunggel chu ahung nommo panin, katha jong ahung bei tultul jeng tan. Phat chomkhat seh Vahneo gel jing puma thabei dehduh a na kahin toh jing lai hin, Vahneo te lou lam chu kaga ve kit in ahile, Vahneo bangbang khat alou buh lam uva kona ahung suh kaga mun. Ken jong Vahneo hitei nante, tin phatah in kaven ahile kalungdeinu Vahneo chu ana hitahbeh tan ahi. Vahneo somai kagamu chu, wow, akum kuma Vahneo mukhalou kahung bang kit in thipchen in Vahneo chu kaveve jeng in ahile, Vahneo in jong kei lam ahin vet a, akhut a bye bye ahin bol in ahile, kahung lipjap jeng in, kaja jong acha lheh jeng in, kajachat val jeh chun bol ding hetlou man in Vahneo chu bye bye kaga le bol in ahile, kanaonun Sin eihin muchan in, ibang nisat laitah ipi bye bye kibol lele angai he, natoh ding hung kitoh thimthim in, tin ahung ton in ahile, kihomtho tah a na katong, natong kanun jong, kujinem bye bye abol lele, tin kanaonu chu ahin dong in ahile, kanaonu jong anui pumpum a chun hitin ahin seijin, koi dang hite ham, ka upa hi nahi de. Ilou galteu kou Vahneo toh khun bye bye kibol to lhon hi chu, ahin ti chun vetna ding kahet tapon. Kajachat toh sei ding hetlou man in kamo nuidoh tan, kapa jong ahung ton in, ole Lalboi, iga thum ngap uva pha jong hitam, tin ahin dai kit in ahile, kabonchauva chun akitim jou um talouvin kamo nui lhah tauvin ahi. Hiti chun gin ngai tah in na kahin tong jing uvin ahile, sun kichol phat jong ahung hitan, keiho jong sunbu ne dingin bu lam kajon tauvin. Sunbu kahin neh jou phat uvin natoh kahung kipan kit tauvin, hiti chun phat chomkhat na katong uvin, nilhah a vaiche phat ahung hi pai tan. Ken jong Vahneo te lou lam kagaven ahile, koimacha um tapon, hiphat chun keiho jong in lam che dingin natoh kahai un, kanu le kanaovin thing apo lhonin, kei le kapan jong thing khat gelin kapo lhonin, in lam kahin jon tauvin. Kei jong Vahneo mu nom jeh chun hat thim tah in kachen hinlah, kinepna thon bou ahi kit in. In kalhun uvin, twi kisilin kachen kahung kile lamin, lampia Vahneo aloinu toh twi khai din ahung lhonin. Ken jong Vahneo koma chun, Neo, tuni chu itia in lam nana che ham? Nanung kihin daldal a, tin kadong tan ahile, Vahneo in jong onem heu chan, nilhah bu hon ding nga kanun eisol jeh a chu mathim tah a kana che hita chu, o gelse ho o U Lal, tin ahin sei, ken jong kagelse hih e, katin in lam kache paipai tan ahi. Nilhah in neh jouvin kho ahung thim panpan tan. Kei jong kakigol lhensah laitah ahi jeh chun, kholai leng din kapotdoh tan. Jan ahung sot thim phat in kaloi mi thum toh Vahneo te in a kache uvin ahile, Vahneo nu le pa chu tapsah in ana tou lhonin. Ken jong Vahneo nu koma chun, Happy, Vahneo umlou ham, katin ahile, Vahneo nun jong, imu hita chu o Lalboi, tuni anatoh chu akhop thim hinte, atin. Hichun keiho loi thum chu thipbeh cha cha chun kakisih tun. Ajo jo nan jing nilhah le kihung kit tante Happy, katiuvin kapotdoh tauvin. Ajing nikhon angai bangin louna tong din kavaikon uvin. Hitichun sun nilhum a chun louna katong uvin. Nilhah lam vaiche phat hung hi phat chun, kei jong Vahneo toh kilhon khom tei hen kati jeh chun, kanu koma chun, Henu, ol in hung tauvo, kei nache masa tange, katin thing khat kakiput in kache tan. Lampia Vahneo kimu tei nante kati jeh chun, kache loi loi jengin ahile, vangpha umtah in Vahneo jong achanga lampia ana kichol chu kaga galmun ahile, lungsung kipanan kadimlha jengin. Kei jong kino thim tah chun lam kajon in Vahneo kom kaphah phat chun, Nao, nang bou nahi ham, nanu te ho la, katin. Vahneo in jong ache tauve, kei kakhop val a kakichol den ahi, U Lalboi, kei chun la nana che tam, katin. Kilhon khom hite na, ahin ti chu, kalunggel in vanlaijol pha le akilom jengin. Kei jong kalunggel a chun hichu ba kingah lel chu me, katin. Vahneo koma chun hitin kasei kit in, Nao, ken jong nang kahin del hi chu, katin. Keini jong kihoulim puma chun kache lhon tan. Vahneo koma kadeina thu gaseidoh jeng ding hitam katin, ahinlah kison lel jeh le jachat jeh chun kaseidoh ngam kit pon. Hiphat chun Vahneo koma, Neo, Janlhah a na in uva kholai lenga kihunga, nanun nang chu a-imu tai ti phatna kache kit hita chu katin ahile. Vaneun jong henge, matah a kalup ahite, nahung u chu kahe nai jeh ahivanga na, atin aban sei talouvin athip tan. Hiphat chun ken jong ahivanga ipi ong kati kit in ahile, Vaneo jong ahung nui tai, imacha hipoi ahin ti kit in. Ken jong kadoh doh phat chun hitin ahin seijin, hilou chu Lalboi, nahung u chu kahet a hung tho ding kati le, naloi dang hon phat jousa eijol jol jiji uva chu, amaho chu ham katia kahung thodoh lou ahi. Nang nahi lam heleng kahung tho ding ahi a, U Lalboi. Idei hon la eijol ji lou, idei lou chachan eijol jiu kakhop val e tin. Kei jong katot in, nahoi val jeh a chu najol u ahi. Eiti la koimachan eidei lou, akihoi momo toh nungah jong kimu jou nadem, kahe tahih e, kaga tin ahile. Eihin bengin, cho, hibang nahoi a U Lalboi, naphat phat to. Mi khat in nathipi didi lam nakihet phah lou ham, ahin tin ken jong kale don in, koi jeh nem eithipi didi, katin ahile. Vaneun jong atah a kasei hi, ajou phat teng nahin het ding ahi tin, keini jong message su chun khosung kalhung lhon tan ahi. Nikhat Vaneo loinu hin kakoma, U Lalboi, thil khat kasei ding, kaseipeh ding ham, atin ken jong henge seiyin katin, hichun aman jong hitin ahin seijin. U Lalboi, Vaneo khun nadei a nalungset mong mong hi, kei koma nang thu chu asei sei jing ji. Nang koma seidel a numei ahi jeh a sei ngam ji pon. Kei koma hi alunggel ho phat cheh a sei ji ahi. Vaneo khun nalungset mong mong ahi, U Lalboi, kideipeh o, najol ngam lou le ken naseipeh nange atin. Hiphat chun ken jong Vaneo loinu koma chu hitin kasei tan. Dei, ken jong sot a pat a kadei kalungset ahitai, hijongle kisonlal nan kadim jin, sei ding kati jongle kaja acha kit jin. Seidoh ngam louva phat hichan hi guhthim a kana genthei peh ahi. Dei, lungset tah in Vaneo khun neihin jolpeh o. Ken la kisei ngam lou katin, Vaneo loinun jong, henge, henge hin seipeh nange atin, keini jong kakikhen lhon tan. Janin kalupna chunga Vaneo chu kagel gel jingin chule, aloinu koma kasei ho chu Vaneo in ahin het ding chu kajah a hung chan. Langkhat a kakipah kit jin, ajeh chu Vaneo in jong eidei ahi jeh a chu, kichen tah a kahet tah jeh chun kisonlalna nei talouvin lungmong selin kipah tah in jan kakicholdo tan ahi. Jingkhu ahung vah in mitin in atohna cheu ajo kit tauvin, hibang chun keiho insung miten jong lou lam kahin jon kit tauvin. Nilhah khat nom chom chom tin khosunga kavah lele in ahile, Vaneo loinu jong apute in a che dingin ahungin, ken jong kamumu chun, dei, naseipeh hita tin kadongin ahile, aman jong henge kaseipeh tai, aneh jou tang teng kahin pui ding ahin, houin koma chun kimuto ute, atin ache paipai tan. An ho ima kaneh jou uvin, kho jong ahung thim pan tan, chule lha jong ahung vah em selsel jeng tan. Hichun kei jong ahoina thei chanin kakisemin, Vaneo toh kimuto dingin houin lam chu kajon tan. Kagalhun jou phat chomkhat jouvin Vaneo lah loinu deinu jong ahung lhon tan. Vaneo kaga mu chun kajah ahung cha, hijongle jachat lou bangin kingamsah tah in kaumin. Chule Vaneo teni jong ahung lhung lhon tan. Vaneo loinun, U Lalboi, nalhun nasot hitam, ahin tin ken jong asot hih lai je tin, kathum uva chun kahung kihou pan tauvin. Chomkhat jouvin Vaneo koma chun seithei lou sasa chun hitin kasei tan, Neo, kakipah e, kalungsetna neihin sanpeh jin katin, Vaneo in jong, kei jong kakipah e, heu tin hitin ahin sei paipai in. Heu, nidanga nakoma mi khat in nathipi deh deh kati chu tua hi koi ahi nahetdoh hitam, tin eihin dongin ahile phat masa laiya lou lampia kakihouna lhon chu kahin geldoh in. Hichun ken jong henge nao, kahet kiu hilouvin tun jong kakoma aum tai katin, hitichun jachat pum le seithei mo sasa chun lungset thim thu chu kahin bansut lhah lhon tan. Ajing nikho a pat chun lou iche jongle kakilhon khom jing lhonin, lou a pat in lam ihung phat jongle ana che masa joh chun lampia kakingah to ji lhonin. Hitichun phat sottah lungset hinkho chu kahin mang lhon tan. Phat ahung che jingin Vaneo toh kakilungset thu chu khosunga ahung kisei pan tan. Hijongle inu te, ipa te, chule khosung min, Vanneo toh kakilungset chu gollhang chapang, nungah chapang kilungset le kingai dan in bou agel uvin, thupi lapin jong agel ji pouvin. Vanneo toh keini la kakilungsetna lhon, kakingaina lhon chu atepi ding beiya sang cheh cheh in, kikhen jou lou dingin kahung umdoh lhon tan. Nungah gollhang lhingset kana hi lou lai jeh u chun, insung miten jong imacha agel thupi ji pouvin, ajou phat le kihe phakit tapouvinte tin bou agel jiuvin. Min gollhang chapang kilungset in bou gel jongleu Vanneo toh keini vangse neo a pat a kana kivop jing le ana kingailu jingsa kahi lhon jeh chun nungah gollhang lhingset kahung hi lhon teng jongle kikhen lou dingin, chujongle kimil lou dingin kana kitep lhon. Phat le nikho kum le lha hung kikhel jing bangin keiho jong nungah gollhang lhingset kahung hitauvin ahi. Senneo khankho ahung kichai jin, kigollhansah, kinungah khahsah khang ahung kichai kit tan. Tu nungah gollhang inchen semthei kahung hitan. Gollhang hinkho kahin man a pat in Vanneo toh kakilungsetna lhon jong ahung pilhing cheh cheh in, chule kakikah lhon a eihin suboi ding le eihin sukhen lhon ding jong mi ahung um pan tan. Vanneo hi aneo a pat a mi melhoi tah le umchan khanchan themtah ahi jeh chun ahin deicha ding jong ahung tam lheh in, chule kei jong gollhang hinkho kahin man a pat a nungah eihin deicha jong ahung um jing tan. Vanneo toh kakidei chu kaloi ho athangsiu un. Hinla ima seithei aum kit ji pouvin, kaumkhom ji tengle loi le gol kahi jeh u chun nungah thu pou kasei jiuvin, chule anop nop nan kakidai jiuvin, koima alunghang thei jong kaum ji pouvin. Kaloi hon bai, keihon la ijat vei kajol ji vang un khatcha jong einoppi ji pouvin, nang hi ipi doi le ain napoh a tuni chan geiya nahung kidei thei lhon ham? Min la gollhang chapang kilungset ajo teng kikhen kit unte, kihepha kit tapouvinte atiuvin, nangni ipi hi Senneo lungset atiu vang hi, nangni hi nahi lhon e bai, thangset nom val ne ati jiuvin eipachat lheh jeng uvin. Kei le Vanneo jong kitahsan to jing le kilungset jing pumin hinkho kahin mang ji lhon in, kakikah lhon a lhepna ijat hung um ji jongle kakihetmosah thu ji lhon tan. Hinla kilungset val jeh ham, kingailut val jeh ham khat in ka alha le kahung kina ji lhon in, hijongle lungset dihtah kilungset kana hi lhon jeh chun, chomlou kah le kahung kihou champai kit ji lhon tan. Thinglhang lou bol mi kahi jeh un, nungah gollhang te jong lom kakon khom jiuvin, hiti chun kipah tah le nomtah in hinkho kahin mang jiuvin. Vanneo toh kahung kilungsetna hung sot cheh cheh phat in khosung miten jong ahin hegam tauvin, chule chapang ho kisan in jong ahin hedoh tauvin. Kanu kapa ten jong eidatmo lheh jing, ajeh chu amahon gollhang chapang kilungset tia eina het u chu nungah gollhang kahung hi lhon a jong kikhen louva kakilungset jing lhon chu eidatmo lheh jeng un. Nungah gollhang jinei thei kahi lhon tah jeh chun, kanu te kapa te hovin jong imacha seiji ahechom tapouvin. Khosung nu le pa kon khat in Vanneo toh kakilungset lhon chu adeimo tah jong aum uvin. Chule eiphatsah a kicheng lhon tehen tia jong aum da pouvin. Vanneo toh keinin jong hitia khosung mi kon khat in kakidei lhon aphatsah lou kahet ji lhon jeh chun, keinin jong nungah gollhang kilungset in hinkho manna asuboi ding le sei ding hol um ji mong ahi tin, kakilah lhon in khohsah lou tah in kilungsetna hinkho chun kakilungset cheh cheh lhon in, jan khat cholha noi jin kem chungin kalungset Vanneo phei chung kakikhap in, neo laiya kaum chan lhon thusim ho kasei khom lhon in, chule lungset thim thu jong kipah tah in kana sut khom lhon in. Hiti chun keini jong kilhalal tah chun kaumna lhon kem chunga chu kahin dalha lhon in, kalungset Vanneo chu a-in chan u kagalhon pin, kei jong jan imu din ka-in lam uvin kache tan. Jingkho ahung vah in kalungset Vanneo te louva lom kon in din, buchun mechun kakipoh in Vanneo te in lam kahin jon phei tan. Chomkhat jouvin lom kon ding sese jong kahung kingah kim tauvin. Nungah ho sin pasal ho buchun mechun chu eipohpeh un. Kei buchun mechun vang kalungset Vanneo in eipohpeh in. Hiti chun kalom konna uvin jong kei chu loi dang ho sang chun kana ha kibol dehset in ahile, kaloi pasal numei kiti ho loi ho chun ahung toh un eihin dai pan tauvin. Ken jong kaloi ho chu kaga le dai kit jin ahile, natong thei jong um ji tapouvin, anui lih didi jeng uvin. Chujongle natoh jong kachal lheh jeng un. Hitia nomtah a kakidei pum uva, lou kahin lho lho uleh, sun tou phat ahung hitan. Keiho jong bu lam jonin kache tauvin. Bu kalhun uvin, sunbu kahin un ahile, kei chu Vaneo komin kana pang khatan. Kaloi hon eihin dai pai kit tauvin. Vo Lalkhoboi, bu neh sung beh chun keiho komin hung pang tang o, natoh sung sela Vaneo komin bou napangin. Nagudohpi ding koima kaum pouve, lhakang domdom jin, jamang deh ponte, tin ahung tot uvin ahile. Vaneo jong hanuin ahung nuidoh in, ama jong hitin ahung tot in. Hichu ova, jamang ding ahisah a ham, ole thipbeh a hi, kana jamang jing ding ham, tin ahung tot in ahile. Ken jong jamna ding dang nahet le ana jam jing tang o, kahin del tho ta hi ding ham, tin kaga le tot kit in ahile, vo kaden kaloi ho chu bu ne thei jong aum tapouvin. Bu sung chu ahin hot chim diu kigol tauvin. Hiti chun, ana na in bu kahin neh chai uvin, katoh ban u jong kahin tong pan kit tauvin. Phat chomkhat katoh jouvin, nilhah vaiche phat jong ahitan. Keiho jong natoh kahai un, numei ho pu dingin thing katan un. Pasal hon kapu tho uvin, hiti chun kipa tah in lam kahin jon tauvin. Abang le alou neite het louvin, athing kikoi ho pou, ahilouleh lampi lah dunga athing kikoi ho, ago kikoi ho pou chu, aneite het louvin kithopi nan kahin puhpi jiuvin. Anei neite in muna chun kakoipi jiuvin, hinla aneiten ahin kimudoh teng uleh, koi hin pun ham tin alungdong jiuvin, akipah lheh jing jiuvin ahi. Phat ahung chalchal jingin, kolbu changmai ho jong aneh phat ahung hitan, jan ahung hi ji teng, Vaneo komin kache jin, tapsah in katou jiuvin. Kolbu kakigo jiuvin, chadon toh kolbu neh toh hiti chun, jan sot lam jong hepha louvin, nomtah in Vaneo toh chun kaum ji lhonin. Sun ahi teng toh thei thei kakitoh jiuvin, jan ahung hi teng gollhang ho nungah ho in a som lengin kana che jiuvin. Hiti chun nungah gollhang hinkho chu nomtah in kahin mang khom uvin. Phat sot tah nungah gollhang hinkho kahin man nung uvin, kaloi pasal konkhat jong jinei ahung um panpan tauvin, chule numei ho jong pama kijinei doh loi, chule khosunga neidan loi jong ahung um tauvin. Vaneo toh kakilungset lhon jong khosunga ahelou koima um tapon, chule Vaneo nu le pan ahin, kei nu le pa hin Vaneo toh kakilungsetna ahung san cheh cheh phat chun amaho jong alung u ahung gim pan tan. Nilhah khat kanu le kapan, Lalboi, Vaneo toh nakingai ham? ati lhonin. Kei jong kaneo laiya pat kanu le kapa ging jing le thungai jing kana hi jeh chun, jou kasei nom pon, kitah tah chun Vaneo toh kakilungset thu chu kanu le kapa kom chun kasei tan. Kapan hitin ahin seijin, Lalboi, gollhang lingset aching thei jong nahitan, sei ding jong kiphat lam aumin, hijongle thu le la hi seidoh lou thei ahipoi. Lalboi, phatah in kasei hi ngai inlang kigel pha in, Vaneo toh nakilungset hi ahithei le, tu phat um pen hin nga jeng lhon tan. Ajo teng phat hung che sot sot le nangni gentheina ding le nanu te napa teu jum le ja thohna ding hung hi khante boi, ahithei le phat kijen pen in kimil jeng lhon tan, atin ahile. Kei kho hephalou chun, ipi jeh a kapan hitia Vaneo toh kikhen dinga eisei ham, tin kalung agim pan tan. Kanu le kapa dohchen ding lah kidongchen ngam kit lou ajeh chu, ei jong gollhang lingset akihi tah jeh chun doh lele ding chu kabol nom pon. Ajo phat le kin hedoh thotho nante tin kakigel tan. Kanu tenin jong thu akichen chat a aseidoh lhon lou jeh chun chapang ngol kahi talou jeh a, hichan hi kisei jongle kihetdoh tho nante tia agel lhon hiding ahin, ken le ima chu thu kana hedeh pon ahi. Phat le nikho hung chal jingin, lomkona lou natoh ti ho jong ahung kichai gam tan. In um tilou bol ding dang aum chom ji tapon. Vaneo kalungsetna lah kangaina ahung sang cheh cheh in, amel jeng jong kamu ji lou teng nom kasa thei ji pon. Ahijeh chun sun le jan um chom talouvin Vaneo te in chu Ka in u kabahsah jeng tan, Vaneo in jong eilungsetna le eingaina ho kakom in phat jousen asei jingin. Kei bei a hinkho, ahinkho man, anop ji lou dan ho jong asei jin. Hitichun kilhangai jing pumin hinkho kahin mang lhonin. Hitia sun le jan jong um chom louva Vaneo te in a kache jing phat chun Vaneo nu le pan jong aseidoh lhon lou vanga chu alunggel lhon anopmo thim chu kahetdoh phat chun sun a kache ji chu kanga in. Nilhah hilou le jan teng le bou kagache ji tan, nilhah khat kadammo thim in jeh chun kho ahung thim thim in matah in kalum tan ahile kanao Vaneo chu kangai jin. Imu thei louvin kalupna chunga chun kakigel gel dan. Hitia kaum jing phat chun kei jong kakithoudoh in kanao Vaneo koma din kache tan. Dammo pumpum a chun kache na hile Vaneo te in kom kagaphah le in khat a nupi phabep kihoulim chu kaga ja jep in. Akihoulim dan u chu Vaneo toh kathu lhon ahi jeh chun ken jong guhthim cha chun kanai phei in nupi ho kihoulim chu kangai tan ahi. Hichun nupi khat chun hitin ahin seijin, Lalboi le Vaneo kidei jong khu ipi ahung chang diu vem? Amani la kilungset cheche jing lhon, Vaneo la aniten amou dinga ahung thum teitei diu ahin. Lalboi cha khu kalung ase kei e, ati nahile nupi khat man hitin ahin sei kit in, hichu ba ahithei le tu petpet khun kikhen thei lhon le amani dinga jong hung nom jo ding hija. Vaneo nu le pa jong khun ipi lungbah agel lhon a Vaneo khu phatea seichenpi ding ati lhon lou ham? Aneo lai uva pat a Lulun toh kicheng dia kiphatsah atu uva tua Lalboi toh ahung kidei khu ajo teng hung boi diu ahi, tin ahin sei nahile kahung kingkhang lah in. Kalunggel a chun khatvei nia kanu le kapan kakoma ahithei le Vaneo toh kimil jeng lhon tan ati chu kahin geldoh tan. Kei jong hiche thu kajah phat chun Vaneo te in jong che ding talouvin lungsung kipahmo tah le lungthim nommo tah chun ka in lam uvin kahung kinungle tan ahi. In kaga lhun le kanu insunga achangseh in ana touvin, kanun hitin ahin seiyin, Lalboi kanao, adammo nahim kati le hoiya nagache ham, tin ahin dongin, kei jong paolou peh in kalupna kakijot pai ngalin, hitia paolouva thipchan a kalupna lama kache jeng chu kanu jong alungdong ahin tin, chule thil khat vang ahin het hitante tin kalupna lam chun ahungin, Boi, ipi ti nahi ham? Dammo na nalel ham? Ole ipi thu nahin jah ham, seiyin Boi, tin eihung dongdong tan. Hiche phat chun ken jong kanu chu kakhop val phat chun kathujah ho jouse chu kaseidoh peh tan. Chomkhat seh kanu toh thipchan a kaum jou lhonin, kanun aw nem hiu hiuvin kap lha dehdeh in, Boi, nathujah chu atah ahi, atin phat chesa ho chu hitin achom lamtah in eiseipeh tan. Chapang cha nahung hi lai uva pat a Vaneo chu aniten achapau Lulun toh kicheng dinga ana seisau le kinoptona ana neisau ahitai e Boi. Vaneo toh nahung kilungset pan lhon jong kahesoh nauve. Ahinla keihon chapang kilungset tin kana gel uvin imacha thu kana seidoh khapouve. Boi, nanu nei ngailut le kathusei ho hi nei ngaipeh inlang, Vaneo toh kikhen ding gel jeng lhon tan. Vaneo jong aniten ahung kithum vah diu ahitai tia kanun ahin sei chu kalhiso lam kana kihet man tapon. Langkhat a Vaneo jong anu le apan anite chapa Lulun toh kicheng dinga ana kitepnau thu ho chu phatah in Vaneo chu aseipeh lhon tan. Chukit le kei toh kikhen ding le kimil dingin jong aseipeh lhon tan. Hitia insung miten kikhen dinga eisei ji vangun, amahon jong kahung kikhen lhon jeng ding chu nom asa deh pouvin hinlah, Vaneo nu le pa kitepna khat ana hitah jeh chun akitepnau suhkeh ding chu ahithei kit pon. Lulun te jong akoi dang la ahi kit pouvin, Vaneo dinga anite lele hi kit, kei dinga jong Lulun kagolpa lele hi kit. Dahlah a chun kei chu kamoh lungkham kham jeng tan. Vaneo la kalungset mama jeng, Vaneo in jong eilungset mama jengin, keini dinga lhiso a kaka jeng ding bou ahung hidoh tan. Khosung miten jong Vaneo toh kakikhen jeng ding chu agel jiu le alung u ana thei lheh in, Keini hinkho thusim jeh chun nungah gollhang chule nupi upa kon khat jong alhiso jong aum jeng uvin. Chule Vaneo toh kakilungsetna lhon na eina phatsah lou ho jouse jong chu hitia Vaneo toh kakikhen jeng lhon ding chu agel uleh athoh jou kit tapouvin. Abang le thip behbeh in Vaneo nu le pa chu athemmo sah un. A-oimo jiuvin abang le Lalboi khun kijampi jeng le pha dinga tia jong aumda pouvin. Agugu in thip behbeh chun Vaneo toh kei chu eina lungset lheh jiuvin. Chule eina lunggimpi jiuvin ahi. Jan khat, kalungset Vaneo toh mun khat in katou khom lhon in, kamasang hinkho lhon ding thu kasei khom lhon in ahile, kanao Vaneo chu kitim jou talouvin ahung kap lha jeng tan. Kei jong pasal kakisah lheh vang chun kalhi ahung potdoh jengin, hichun kanao Vaneo kom chun hitin kasei tan, Boi, kap kap tahih in, kave jou poi, eini kingai lheh jongle hen, eini thu thu aum thei la ihi lhon pon, chung Pathen in eini kicheng dinga pha asah le, kujin ipi sei jongle thil jouse ahung kikhel mo ding aumpoi. Boi, thil jouse hi chung Pathen thilgon ahi, tin kasei tan. Chomkhat jouvin kalungset Vaneo in jong lhiso pumin hitin ahin seijin, He-u, ken vang ikikhen lhon ding kagel thei poi. Kun ipi sei henlang, eihin sukhen gu jongleu, nalungset ken vang neihin khen jou ponge, mil jong mil jou ponge. He-u, nagel thei le tujan hi neikipui jeng tan, tin ahin seijin ahile, pasal khat hina a chun tahchapa tia kijampi jeng thei ahin, hijongle kipui jongleng nopna hinkho um deh lou ding, chujongle kiboina hung soh thei thil ahi jeh chun, lung kagelin kalungset Vaneo koma chun hitin kasei tan, Boi, ken jong kalungset lou, kangai lou nahi poi ven. Tun kijam jongle hen, eini dia jong hinkho nopna jong hung hi deh pontin, chule inute ipate jong hung kiboi thei ahiuve. Boi, ipi hile ahung lhung ding phat ngah maimai tahite, jan jong asot tan, chen nahung thah tange katin. Kilhalal tah chun kanao Vaneo chu a-in uvin kagathah in, langkhat a Vaneo toh kakilungset lhon hi kagolpa Lulun in ahepon. Ajeh chu kaneo lai uva pat a hung kikhen kahi tah jeh u chun Lulun in vang Vaneo toh kakilungset lhon hi ahe himhim pon. Nikhat, lunghel tah a phat chesa ho a khosuh khotou helouva hinkho kaman lai chule, Vaneo toh niseh a kana kichep ji lhon a, sunbu thakhat a kaneh khom lai nikho chu kagelin ahile, lunggel, lunghalnan kadimin, kalhi jong ahung va chut chut jengin, hitia lunghal tah a kaum jing lai chun kanu in, Lalboi, nagolpa Lulun in lekha nahin thot e, hung kilah in ahin tin. Hichun ken jong kagolpa lekha ahin thot chu kaga kilah in kasim tan ahile, kagol ngaipen Lalboi, dama hinkho naman jing ding katahsan e. Kei jong kadam jing nai. Khatvei beh jong lekha jengcha jong neihin thot kha hih e. Ole jinei chanei nahi ngam hitam? Bai, neo lai a kho khat a i um lai uva i kichep lai nikho ho chu kahin ngai ji lheh e. Golpa Lalboi, kadam uleh, keiho jong jing nikho le nakho uva Vaneo thuma kahung diu ahi. Golpa, jing le an napotdoh hih beh in, kahin mu nom val tai jeh in damsel tan, keima nagolpa Lulun, tia kagolpa Lulun lekhathot kasim chai chun, kalung ana lheh jengin kalhiso lo tan. Kagolpa Lulun in Vaneo toh kakilungset ahe phah lou jeh a, kipah tah a golpa kahina jal a Vaneo ahung thum diu thu eihin hetsah chu, langkhat a kagel le kalung jong ahangin, chule kalung jong ana lheh in, hinlah min imacha thu hepha louva kagolpa tia eihin hetsah jeh chun ima sei thei ding le bol thei ding kanei deh pon. Vaneo jong aniten ahung thum diu ahet nia pat in, bu jong ne nom talouvin aumin, kei ngaijin alhi soso jeng tan. Vaneo toh keini jong nidang bang talouvin kamo kimuto ji lhon tapon. Sei ding khoh teh ten kanei lhon le bou kakimuto ji lhon tan. Ajeh chu mihem lunggel koiman akihet lou jeh chun, nidang bang bangin kikimuto jing le mi seiset, mi vet dia kihung chang thei ahina bana, keini dia jong kimuto a kilungset thimthu sutkhom jeng ding jong apanna aum talou ding jeh chun, kikimuto nom lheh jongle kanao Vaneo chu kakimo mutopi ji tapon. Lungsungin vang Vaneo bou akilang jin, kagelmil thei ji pon. Kalungsetna hung sang cheh cheh jo jin. Abang kom le kimo jampi jeng ding hitam tin kagel kit jin. Abang le Vaneo kachan lou ding thotho ahile, ama jong tha a, ei jong kitha jeng ding bou chu kagel jin. Ahinla hitobang lomlom chu bol jeng ding chu thi nunga lhagao hinkho ding kagel kit le, tijat nan kadim kit in. Hiphat chun kalunggel chu kakhel in, kei le kei chu kakilhamon in hitichun genthei tah in Vaneo ngai in hinkho chu kamang tan ahi. Ajing nikho in kagolpa Lulun te jong kalungset pen Vaneo thum a ahung tei diu kahet tah jeh chun, Sala Pasal tin part 1 chu kachai tai. Aban teng le part 2 in asei diu ahitai. Lungneng tah in lunghang lou pen na ngah jing u hite.